500. Berasap guys. SG 260 Ti guys. Si Mata Lintas sekarang posisi di tanjakan Pegegas. Di bawah ada Hino trailer muatan besi ya guys. Muatannya muatan berat tuh guys. Merayap. Ada 2 unit guys. Ada 2 unit. Ini pipa Pertamina guys. Mau arah ke Dumai guys ya. Muatannya lumayan berat nih guys. Yuk. Oke. Supirnya ramah guys. Ini pipa Pertamina guys. Mau arah ke Dumai guys ya. Hino 500 trailer guys. Kayaknya muatannya berat. Langsung ambil higlau dari bawah guys. Lumayan berat muatannya guys. Oke Fir. Yuk. Muatan besi nih guys ya. Mau dibawa ke Dumai. PT Adil Jaya. Adil Jaya. Scania guys. Scania. Lumayan guys. Hino 500 trailer. Laju dia guys.